Olen Andro Roos. Kallid Eesti inimesed, pöörame poliitika koos teistpidi. Riigikogu liikmena astun esimese riigimeheliku sammu. Ma loobun oma Riigikogu liikme töötasust. Ma hakkan rahva heaks tasuta tööle. Igas kuus annan ma oma Riigikogu liikme palga mõne vajaliku valdkonna toetamiseks. Kindlasti vajate toetamist ka teie, kallis Eesti rahvas. Tartus vali 1008, vali Andro Roos.